Perpulungen si ikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Jumpa kita i bas Tuhan i bas wari enda, i bas kita mperingeti wari Jumat si Mbelin. Sidengkehken me kata Dibata, e maka guna katana marilah sipebulat ukurta ras kita ertoto. Pujin, kehamaten ras kemulian isehken kami man baNdu, Tuhan. Keleng ateNdu enggo icidahkenNdu man kami, si tuhu-tuhu igejapken kami i bas Kam nggit ngenanami kiniseran guna kami, gelah kami banci ndatken keterkelinen. E maka meriah ukur kami, malem kal ate kami, aminna pe i bas paksa enda. Kerina kami ersembah i rumah kami sekalak-sekalak. La kami pulung i rumah pertotonNdu erdandanken situasi doni enda, termasuk pe situasi bangsa kami. Tek kami, Tuhan, maka Kam lit i tengah-tengah kami, lit i tengah-tengah jabu-jabu kami kerinana. Bage pe ate kami lako ndengkehken kataNdu. Tuhan, Kam ngerana man kami, gelah ngasup kami arah kata enda ngidah kerna uga sura-suraNdu, uga belinna keleng ateNdu man kami kerinana, anak-anakNdu si tek man baNdu. Bagenda me pengarapen kami, Tuhan, isehken kami pertoton kami, ngerana Kam man kami, sebab kami enggo sikap megikenca. Sebab reh kami ertoto i bas Yesus Kristus Tuhan kami, si iperingeti kami wari kematenNa i bas wari enda. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kata Dibata si seh man banta i bas wari enda, i bas kita mperingeti wari Jumat si Mbelin ntah pe wari si ikataken i ja i bas wari enda, Yesus mate. Ibuat rikutken kitab Matius 27 ayat 45 seh ayat 56. Janah sope si e, si oge si jadi bahan ogenta, ibuat i bas kitab Heber pasal 10 ayat 19 seh ayat 29. Radu ras kita ngoge pustakanta kerinana, Heber 10 ayat 19 seh ayat 29, bagenda katana. Heber 10 ayat 19 seh ayat 29. Sideherilah Dibata. Dage, erkiteken kematen Jesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si mbelinna kal. Enggo italangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire, e me kap kulana. Lit imam-imam si mbelin, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage, sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap, alu pusuh peraten si bersih i bas penggejapen ersalah nari, bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho. Sideherilah ia. Tetaplah sigelem pengarapen si enggo siakui, sabap tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken kekelengen ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen bagi si ibahan piga-piga seninanta. Tapi lebih asa si e, siiah-iahenlah kita, sabap sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa, reh me. Sabap adi tetap denga kita sengaja erbahan dosa, aminna pe enggo sieteh kai si ngena ate Dibata, lanai lit persembahen si deban si banci nasapken dosanta. Si lit denga e me si maba kebiaren nandangi jadi. Ukumen ras api si merawa si ngkernepken kalak si ngelawan Dibata, si la patuh man Undang-undang Musa, iukum seh mate alu la lit ampunen. Kenca tereteh salahna arah dua ntah telu kalak saksi. Apai denga ka kalak si la ngergaken nandangi padan Dibata, si enggo mbar nandangi, si enggo mbersihken ia i bas dosa nari, si megombang nandangi Kesah Dibata, si melias man ia, Gejaplah maka ndauh beraten ukumenna. Bagenda me i bas pengogenta, janah kita bengket ku bas bahan khotbahta si ibuat i bas kitab Matius 27 ayat 47, ayat 45 seh ayat 56. Matius 27 ayat 45 seh ayat 56, bagenda katana, Jesus mate. Mulai ciger, gelap kerina negeri e 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 karaben serko Jesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabatani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Jesus, e maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang. Icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem, jenari idudurkenna ku babah Jesus alu galah. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe, sinehen, ntah reh kin Elia e mulahi ia." Sekali nari serko Jesus jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton i das nari seh ku teruh. Taneh linuren, uruk-uruk batu pecah, kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Itadingkenna kuburen e, janah kenca keke Jesus i bas si mate nari, bengket ia ku Jerusalem, i je nterem kalak ngidah ia kerina. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadin e kerina, mbiar kal ia janah nina, "Tuhu-tuhu me ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari nterem diberu ngenehenca. Diberu e, e me si ngikutken Jesus i Galilea nari, dingen si enggo nampati Jesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jakup, ras Jusup, bage pe ndehara Sebedeus. Perpulungen si ikelengi Tuhan. Meriah ukurta, malem ateta. Sangap kal kita selaku kalak Kristen, sebab mbelin kal keleng ate Dibata man banta. Bicara genduari kita erjumat Agung ngerayaken wari Jumat si Mbelin enda i rumahta sekalak-sekalak, tapi keleng ate Tuhan tetap lit ras kita. Jumat si Mbelin si peringeti wari enda. Adi siukur-ukuri sinen sejarah perdalanen kegeluhen Jesus, wari Jumat si Mbelin enda e me sada wari sebagai puncak, ntah pe sebagai kiniseran si mberatna kal i bas kegeluhen manusia, termasuk Jesus selaku manusia tupung si e. Engkai maka sikataken enda si mberatna? Si pertama lebe, lit piga-piga hal jadi alasenna. Si pertama e me kap, Jesus ngenanami kiniseran labo perban ia ersalah, labo perban dosana, tapi erdandanken kita. Ia ngenanami kiniseran erdandanken kita ersalah, erdandanken dosanta. Bagi lit nina kuan-kuan nai, kalak si man nangka, kalak si deban kena getahna. Bage me tempa-tempa si terjadi bas Jesus. Kita si ersalah, kita si erdosa, tapi Jesus si nanggungsa seh ia mate ngenanami kiniseran. E makana engkai makana enda jadi sada kiniseran si cukup berat? Erdandanken tupung Jesus ngenanami kiniseran enda, ia ngenanamisa labo perban la ia ergegeh. Labo perban la ia ngasup ngelawan kerina perajurit-perajurit ntah pe pemimpin bage pe penguasa tupung si e. Situhuna nandangi kalak si nangkap ia, si makuken ia, si nggasgasi ia, si mepeki ia, si nggudami ia, situhuna banci nge ia ngelawan, erdandanken kai? Belinen kal nge situhuna gegehna kuasana asangken kuasa kerina kalak tupung si e, termasuk pemerintahan Roma, belinen kekuasaan Dibata asangken kuasa pemerintah tupung si e. Tapi ipersilahangna bana, Tempa-tempa ia la ergegeh, tempa-tempa la lit kuasana. Jadi ia muniken, imunikenna kuasana e, janah ia nggeluh jadi kalak si memang tuhu-tuhu tempa-tempa la ergegeh. It enda jadi sada kiniseran si mberat bagi umpamana kita lah. Lit kalak si erbanca kitik ukurta. Lit si erbanca man kita menderita. Tentu biasana enda si daram-darami, ise nge si erbanca, kai nge si erbanca. E makana kenca si dat kai si erbanca, ntah ise si erbanca, e makana rukur kita kai ka nge gegehku, uga ka nge si ban, uga ka nge kuban. E makana si ukur-ukuri kenca si dat jawapenna, mis silakoken. Tupung kalak ah ndai misalna, ia pe ndatken kai bagi sura-suranta, bas segat ateta i je meriah ukurta. Sidarami gegehta, tapi Yesus la bage. Sebenarnya dia punya kuasa, punya kekuatan, tapi dia seolah-olah tidak punya kekuatan. Erdandanken kai? Erdandanken memang ia harus mate. Bage pe, engkai makana enda penderitaan yang sangat berat? Kenca ia itangkap, lanai lit man bana kesempaten pe. Sebab secara manusia, situhuna ia pe mesui nge atena, mesui nge akapna, i bas ia isiksa ras iugudami. E makana kai si jadi si idah? I jenda ndai ngerana ia rikutken temanta nganca-nganca, "Eli, Eli, lama sabatani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai makana aku itadingkenndu?" Enda ncidahken man banta maka i jenda igejapken Jesus tuhu-tuhu bahwa dia merasa sendiri di dalam penderitaannya. Dia merasa bahwa dia tidak punya teman. Bahkan yang selama ini kidekah enda Dibata akapna jadi temanna, si nemani ia, si mereken gegeh man bana, tapi tupung si e ikatakenna, "Eli, Eli, lama sabatani?" I je teridah bahwa dia merasa sendiri dalam hidupnya. Dia merasa tidak ada yang mendukung dia. Dia merasa sepi. Bagem kiniseran si luar biasa. Aminna pe situhuna banci nge la e jadi bas geluhna, tapi dia harus merasakannya. Engkai? Erdandanken kepatuhenna man Dibata, bage pe erdandanken keleng atena si mbelin man banta kerina manusia si ikelengina. E makana, adi sinen, adi Yesus ndai ngejapken bahwa dia merasa sendiri dan sebagainya, dia merasa sepi, kelungunen akapna, sebab dia sampai kepada penderitaan yang luar biasa. Adi kita kuakap, tupung kita merasa sendiri, tupung kita merasa kesepian, tupung kita merasa tidak ada yang mendukung kita, mungkin di situ kita bisa stres. Situ kita bisa merasa hidup kita tidak berguna. Sampai kepada, bisa saja orang yang seperti itu sampai kepada tahap depresi. Perban kai? Perban situasi si bage me si jadi penderitaan yang sangat besar. E makana i jenda igejapkenna bagi manusia merasa bahwa Tuhan nadingken ia, bali ras geluhta maun-maun. Sigejapken bagi Tuhan nadingken geluhta. Tapi terakhir kai i jenda si teridah? Maka tupung Jesus ngatakenca, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu aku?" Ikebelaskenna e alu sora si megang. Seh makana lit kalak si megikenca. Lit si megikenca i bas si enda, nina ngerana deba, kalak si megi enda erbage-bage kesaksinna. Si pertama ngatakenca bahwa, "Oh, ilebuhna Eli." Ikatakenna, "Eli, Eli." Ilebuhna Elia. E makana lit ka kalak si nehken, ibahanna ka, ibuatna ka bunga karang, icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem, jenari idudurkenna ku babah Jesus alu galah. Tuhu-tuhu, e si banci banna, e ka ibanna. E makana seterusna lit ka deba ngatakenca, "Timai lebe sinen, ntah reh kin Elia mulahi ia." E makana kerina kalak si megi sora enda, dia mempunyai pendapat masing-masing, dia buat tindakan sesuai dengan apa yang bisa dia lakukan. Tapi si terakhir, serko ka sekali nari Jesus, i je nari keri kesahna. E makana si bas si enda kai si idah? Tupung Jesus mate keri kesahna, lit piga-piga hal si teridah i jenda. Si pertama e maka paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton, i das nari seh ku teruh. Enda nuriken man banta bahwa kire-kire Rumah Pertoton enda maksudna bagenda. Rumah Pertoton e lit kire-kirena, lit pembatas, lit kastana tempa tupung si e i bas kalak nembah Tuhan. I je golongen diberu, i je golongen dilaki, i je golongen imam, i je golongen kalak biasa, i je golongen budak. Jadi kerina lit pengelompoken i bas Rumah Pertoton. Lit sekat-sekatna, tapi i jenda kai si terjadi? Arah kematen Yesus kerina sekat-sekat ndai enggo irontasken. Lanai lit perbedaan. Kerina manusia enggo bali i adepen Dibata. Dilaki diberu, pemimpin ntah pe rakyat biasa, penguasa ras si debanna, bali i lebe-lebe Dibata. Kalak bayak, kalak musil, kerinana enggo iruntuhken Dibata. Si peduaken kai ka si terjadi, i jenda katakenna bahwa tanah linuren, uruk-uruk batu pecah, kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Jadi wal e ngataken bahwa ketika tupung Jesus mate, kepeken dunia juga memberi respons. Dunia bergerak, dunia beraksi, punya reaksi. Kai reaksina? Batu-batu ndai pe nina jenda pecah, uruk-uruk pe ndai pecah. Linuren, kuburen talang. Ternyata dunia juga, dunia ya si itepa Dibata memberikan reaksinya, bersukacita menandakan kemenangan. E makana si mekeng-mekeng ndai kerina enggo pecah. Si mbau-mbau bagi kuburen enggo talang. Si mate keke. Janah linuren berarti ada sejuk. Taneh-taneh linuren nina berarti lit je kesejuken. Kai ertina? Bahwa melalui kematian Yesus, bukan kematian seperti kematian yang kita anggap selama ini mekap cilaka, tapi kematian Yesus adalah satu kemenangan. Ia enggo menang, mate ia tapi menang, engkai makana menang? Erdandanken ia sukses menjalankan misinya sebagai Juru Selamat, Anak Dibata i bas doni enda. E makana linuren enda lambang kesejukan. Jadi artina bahwa kematian Yesus itu merupakan kemenangan man Yesus, bage pe kemenangan man banta kerina kalak si erkiniteken man bana. Bahwa kematian itu bukan sama dengan kematian yang kita anggap seperti selama enda. E makana i je teridah bahwa kematian Yesus mencidahken kemenangenna, bahwa dia sudah sukses menjalankan misinya bas doni enda. Kemenangan Yesus jadi kemenanganta pe. E makana aminna pe ia mate, tapi ia bas kematenna ia menang. Jadi seterusna jenda ndai ikataken lit piga-piga kalak si ngikut-ngikut ia, si tetap lit ras ia, e maka prajurit-prajurit, bage pe lit ka je perwira, lit ka je diberu-diberu. Lit hal yang menarik i jenda iturikenna, bahwa perwira-perwira ras prajurit-prajurit enda, ia mbiar. Tapi ada yang menarik dalam ketakutannya. Ikatakenna ia mbiar, tapi dalam ketakutannya dia mengakui Yesus. Kai nina? Tuhu-tuhu ia Anak Dibata. Berarti dalam ketakutannya dia mengakui Tuhan Yesus itu siapa. E makana kai ertina enda man banta, i bas kebiarenta pe, iajuk kita tetap mengakui bahwa Tuhan itu Anak Dibata. Tuhan Yesus si sembah kita e mekap Anak Dibata. I bas kebiarenta pe kita iajuk tetap guna banci mengakui kemahakuasaan Dibata i bas kegeluhenta, termasuk pe i bas kerina kenyataan kegeluhenta genduari. Bage pe adi sinan diberu-diberu ndai nina, tetap ikut-ikutna ielaina Yesus. Jadi marilah kita, i bas keadaan kita si genduari. Mungkin kita dalam kondisi si mbiar genduari. Mbiar kita, khawatir kita, banyak kesulitan, banyak penderitaan. Adi sinen Pustaka Si Badia rikutken 7 minggu kita i bas Minggu Pasion, memang penderitaan adalah bagian kegeluhen kalak si erkiniteken. Mulai kin lit gereja, kiniseran e lit i bas kegeluhen kalak si erkiniteken. E makana genduari pe kita paksana kal ngenanami kiniseran, erdandanken virus, erdandanken corona. Apa yang kita lihat, kai sidah? Kiniseran e melala tuhu-tuhu. Lit kalak si erbinaga pe lanai lako. Banyak orang yang menderita. Ada tangisan di mana-mana, ada penderitaan di mana-mana. Adi sinen korona genduari, banci sikataken labo reh urakna, bahkan semakin banyak. Rikutken data, adi bas tanggal 8 si nderbih, dua wari si enggo lewat, ikatakenna bahwa yang terkena virus positif adi Indonesia saja enggo hampir 3.000. Si mate 240, si malem 222. Berarti arah enda kai sidah? Menanjak, jumlahnya semakin tinggi orang yang terkena. Janah si sehat lebih kecil daripada yang mati. Jadi i bas si enda, kai si harus silakoken? Masalah ekonomi. Labo terjeng si kena ngenca si terdampak genduari. Kita pe la kena virus enda terdampak. Ekonomi, erdahin pe lanai. Melala kalak lanai banci ndatken pangan. Lit deba kalak cari sekarang untuk nanti. Ada orang cari hari ini untuk besok. Kalak si perjuma, harga-harga hasil panennya juga tidak ada harganya. Cina ndai, cina dua merngih, ergana 10.000 cina cur 1 kilo. Luar biasa penderitaan e. E makana cukup banyak penderitaanta kiniseranta. E makana selaku kalak si erkiniteken, bagaimana kita menghadapi situasi ini? Uga kita ngalakenca, uga kita ndalanisa? Si pertama, tetaplah kinitekenta man Dibata. Dengan satu keyakinan, semua yang terjadi ini atas kehendak Tuhan. Atas seizin Tuhan, pasti lit si mehuli rencanana man banta. E makana adi sinen ndai i bas ayat 20 i bas kitab Heber, ayat 22 i bas kitab Heber, i jenda ikatakenna ndai, makana i bas kita ngenanami kiniseran si bagenda nina, "Dahilah Tuhan. Rehlah kempak Ia. Sidahi Ia alu pusuh si bersih, pusuh si meciho, kiniteruken ukur sidahi Ia." E makana seterusna kai si banci siban. Marilah kita hidup sederhana, mensyukuri apa adanya. Sipan kai si lit bas kita. Ula kita jungut-jungut, ula mengeluh, ula merawah ateta. Ula kita ndauh ras Dibata. Ula kita merasa kurang puas, kurang kai pe ban kalak man banta. E makana seterusna kai ka si perlu bas kegeluhenta, marilah kita berbagi dengan apa yang kita punya. Bagenda me kata enda isehken man banta kerina. Tuhan masu-masu kita, percayalah, segala sesuatu akan indah pada waktunya. Mejuah-juah, Tuhan si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto. Enggo ibegiken kami kataNdu, Tuhan. Mbelin kal pengarapen kami. Idemindu pusuh peraten kami, guna ngelakoken kataNdu. Gelah aminna gia situasi kami bagi si genduari enda, tupung kami nginget kerna kematenNdu. I je megegeh kami, sebab kiniseran enggo nanamindu leben, janah kami genduari ngenanamisa. Tentu, iangkaNdu seh ku bas pusuh kami. Perban Kam pe ngenanami kiniseran, Kam ngangkai kerna kiniseran kami. E maka tek kal kami, i bas waktuna, mehuli ibanNdu pepagi. Ajari kami, Tuhan, gelah ngasup kami bertahan, ngasup kami ngikutken aturan-aturan si enggo ibereken man kami, janah ngasup kami mpengadi bas kegeluhen kami enda, alu mendukung kerina program-program subuk gereja bage pe pemerintah, gelah la kami menularken, ntah pe kami la kena tular erdandanken virus si paksana merajalela. Pasu-pasu kami kerina, Tuhan, suankenNdu kata enda i bas pusuh kami, janah bahanlah makana ertambah-tambah pengarapen kami nandangi Kam, erdandanken situasi si inanami kami genduari. I bas Yesus Kristus reh kami mindo man baNdu. Amin.